sexy ladies that are making money, make some fucking noise. Hey, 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 throw your body. Ay, Aragay. DJ Ding, Idol. Sa tagas ng kabangan kung sa Boracay may waisan sa tatako huwaman sa pagka-pictuaris San Miguel Island ang asubisita sa Purong Asia mga yung mabis kung daw yung duman sa isla mag-trip to tabako yo marinalagod sa buwang San Isidro o sa Suwaigot magkabog basagan oras ang gamuno kami mahilig sa lada lalo na kung malusot sa tatako sa laan syunod ni wag kamo o tapos na tawagin nyo yung iitaas ang kamuno sa mabigay sa tabako sa tatako sa laan syunod ni wag kamo sa Ramon, pati mapatungan sa pasyon si Chino ay panal, ako man sa panahon matagbang, bawas sa karusiwa magbasig, masirapon sa noon ang sabaw kanunod, lagaw-lagaw sa ginumat mga buong pati bumubuakas sa gayon katapakin yung magayon mabubuakas sa gayon katapakin yung magayon mabubuakas sa gayon katapakin yung magayon Lady sa tabako sa tabako sa daan syudad ni magkamuot marina pasyaran Lady sa tabako sa tabako sa daan syudad ni magkamuot marina pasyaran Lady sa tabako sa tabako sa daan syudad ni magkamuot marina pasyaran Lady sa tabako sa tabako sa daan syudad ni magkamuot marina pasyaran Halika na, pagana on the way Pagdumana pa sa gunway Internet cafe, magayunog ang duman ang mga chicks ng internet Kaya tignis at pagpato sa kuya na dig-interpret Ang kakayunan kang sa tuyang syudad Magsira mo ng pulang punay, maski maaskan Kang dinana ang kutsad, yes, inumananggan Ang kanungay nga ni dinipig pulong sa lugar 47 barangay, nasa kanta ay binagay Sa rukat na kang kapag na pang